ni Pedrito Balot and family. Pagyaman ni Rodolfo Garapilas and family. Willie Banaw and family. Mr. and Mrs. Efren Mafalya and family. Pagyaman ni Robert Bilog and family. Pagyaman ni Marina Marquez and family. Stapemet ni pagyaman ni Cheryl Andang and family. Torrentino Piso and family. Lydia Isidro and family. Willie Gabayan and family. Aquilina Garabiles and family. Lilia Garabiles and family. Kastapemet nga hindi karaman ay karalagan. Dagdi sa mga nadaming minatay tayo. Isulti kararungan Danoli Garabiles. Alfredo Habungan. Patricia Habungan. Hermohanes Garabiles. Maria Garabiles. Andres Garabiles. Juan Ponce. Chodora Ponce. Salvador Ponce. Virginia Ponce. Purita Ponce. Juliano Ponce. Benjamin Isidro Sr., Saturnino Isidro, Jose Luis, Trinidad Dumalanta, Victorino Luis, Connie Flor Piso, Torrentino Piso Jr., Consolacion Piso, Damian Falculan, Ariel Andaya, Johnny Angala, Maria Asuncion Angala, Atontina Andaya, Ricardo Marquez, Justo, Francisca, Manuel, Alfredo, Angel, Isabel. Kendago kami na niya migmin tayo ngawan pulos makalagip ka na pali. Tumakder tayo. Magmarimay sa tayo agyaman. Magmarimay sa tayo agyaman. Itinaganti ang ti anak ti Espiritu Santo. Ti Apo at ako makada kayo. Kagsat itangal daw rambakan tayo ti solemnidad tinasantuan unay at Trinidad. Ngadaan ti may tayo iti maymay sa Diyos. Ngadaan tanlo a persona. Ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Daytoy nga Diyos, inayat na tayo. Haan nga nag-give up ka na tayo. Intuloy na tayo ngayon oray na kapsot tayo. Agyaman tayo, iti daytoy nga kinamanang nga asi. Kinamanagayat ti Diyos ka na tayo. Tapno nga rin maikari tayo. Ang makiranod ka dagiti nasantuan na misteryo bigbigan tayo dagiti basbasol tayo kat pagbabawian tayo ida. Sika ana ibaon tapno paimbagam dagiti puso nga agbabawi apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na. Sika nga imay tapno ayubam dagiti managbasol. Kristo kaasyan na kami. Sika asi tutubaw iti makannawan ti Ama tapno ibabaet na kami apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumati man nakabalik sa Diyos. Kat kalpasan di pan nakapakawan dagiti basbasol tayo ipan na tayo iti biyag nga agnanayon.
Gloria in Deo, Diyos lamang ang nag-aari namin. Sita po iyan, Yesu Cristo. Tugtog anak Diyos na po. Korte Diyos anak tinamang. Oh, my Papantawan di akbar. Kaya kami Gloria in Deo, ang ato. Ay siksika ako, Yesu Cristo, di kasantuan. Siksika, iyak mo siksika, di kagatuan. Ititin ko yung Espiritu Santo. Iti gloria di Diyos Ama. Amen. Kung mararag tayo, o Diyos nga Ama, imbaon mo ti anak mo, tapno isuro na kadagam ti pudno, ken ti Espiritu Santo amang pasanto kada kami. Iti kasta nga inaramid mo, impalgak mo tinagakaskas daaw a misteryon, iti panangipaduyak-yak mi iti pudno a pamati, tulungan na kang kadiamang bigbig iti gloria ti agnanayon na kinatalom, ken agrokbab iti maysa a kina Diyos mo. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti enggana. Ti may basa na adaw iti libro ti Exodo. Nangisagana ni Moises iti dua a tapi a bato, ket iti simudo a bigat. Insang-at na dagitoy iti bantay Sinai, kas imbilin ken kuana ti Apo. Bimaba ti Apo iti maysa nga ulep ket nagtapder iti abay ni Moises. Impakaamuna tinagan na nga Apo. Nagna ti Apo iti sangwanan ni Moises ket kinunana. Siya nga Apo, may saang a Diyos a naayat ken naasip. Sa anak a nalaka nga apungtod, natungo ken napudnoa. Dinagdagos ni Moises nga inrupog ti ulo na iti daga ket nagdaydayaw. Kinunana, Apo, nupudno met laeng amay ayo ka kanya, dawatek nga rut akuyugen na kami.
Nasukir dagitoy at tao, ngem pakawanem kadi dagiti kinadakes mi, ken dagiti basol mi, ket awaten na kami akas tattao. Ti sao ti Apo. Madaydayaw ka ken maitan-og ka iti agnanay. Madaydayaw ka o Apo a Diyos dagiti kapuunan mi. Maitan-og kuma tinagan mo iti agnanayon nga awan inggana. Madaydayaw ka itinadayag at tiyempo. Itinadayag at templo. Ket rombeng makantaan ka kadagiti himno iti agnanayon. Manipod iti nailangitan at trono, madaydayaw ken maitan-og ka iti awan inggana. Idaydayaw da ka, sikang agtutugaw iti tronong akas ari. Maidaydayaw ka agingga iti pagpatinggaan ti langit. Rumbeng amakantaan ka kadagiti himno, ken maitan-og ti dayag mo iti agnanayon. Ti may basaw na daw iti may kadwa surat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Kakabsat, ikagumaan nyo ti agbalin ngawan pagpurangan na. Tinggen nyo ti dawat ko. Agtutunos ken agbiag kayo asistan na. Ket adamto kada kayo ti Dios ti ayat ken talna. Kablaawan nyo ti tunggal maysa iti naingkabsatan nga agi. Pakumustaan da kayo dagiti amin at tao iti Dios. Sabay kumataanda kada kayo amin ti parabor ni Apo Jesucristo ti ayat ti Dios ken ti panakikadwa ti Espiritu Santo. Ti sao ti Apo. Ito'y ating mo at aking sa Hallelujah. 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 At dagiti isaw iti ay nagbiyaw. Ti Apo at ang kumaka na kayo. Ipan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Kinuna ni Jesus ken ni Nicodemo, gaputi kas taunay a panagayat ti Dios iti lubong, inted na ti kakaiso na nga anak na, tapno ti siya sino man ang mamati ken kuan na, saan amatay, no di kat agbiag nga agnanayon. Ta saan nga imbaon ti Dios ti anak na dito'y lubong, tapno ukumen na ti lubong, no di kat tapno isalatan na. Saan ang maukom ti siya sino man ang mamati iti anak, ngem na ukumen tadi mamati agsipot ta saan anamati iti kakaiso na nga anak ti Dios. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Good morning. Ito yung piyesta ay solemnidad tayo. Trinidad. Anya dati Trinity, mapupuna tayo. Kanayon tayong ipagpablaap. Nagdaduma ka na tayo. Ada lumabas ti may isang simbahan. Yan teramidan tayo. Ag sign of the cross. Kanyami indakdakkel mi man diyan mo no suro ka na kami tunggal at tunggal kami wano mangruot kami wano aja teramidan mi taltalon wano rumor kami gibalik naruwam nga iba aramidan mi itanamitin mi lang naganti ama anak automatic kanyami diyan. Ore ag drive
Daganti ala automatic nga ag-sign of the cross. Kala naruwang kanya mi diya kala isong hampay ka nga kapo hambi pay pampanunutan na tunggal nagdarami mi automatic nga agtanda ko na medyo tensoro dagiti bakit kami agtanda iso ti very basic na ilwalwal mo mi idi una na ma iso mo lata ti ano mi idi nasakbay ka maturog agtanda iti cross kuna na niya ang sign of the cross. Diyan mo ano niya raramidin nyo da kayo mabait kayo sa akin mga kay Jollibee ka di pala simbang sangput kag kiraos ta tiyan mo timamel kan di ka pagayang naglualo. Kaya agtanda kada iti gayam tatamaaw-awatan nagsimple nararamidan tayo simbolo ti kinakristyano tayo haan lang nga simbolo ipagpablaak ti pudpudno a Dios nganya na ti pudpudno a Dios at daan tayo ti maymay sa Dios nga daan talo ang persona Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Nga tinawagan na nato'y misteryo. Misteryo. Anya ti misteryo? Ti milagro ka mabalit nga maaramid. Ang galak nga milagro. Nagmilagro ijay kabaruan apaya nagparang ni Maria. Ang magaya man po Santa Maria dati magrenda nga Maria kaya dati baganda nga nagparang nga yun ti kapilya. Ganay milagro ko na nanay. Ang ti misteryo maararamid nga haang tayo nga basit la unay ti utak tayo nga mangawat. Pulos na haan tayo maawatan ti misteryo. Isugurod nga it remains a mystery ko na nanay nagtalinaad nga misteryo nga niya daytoy Ama, Anak, Espiritu Santo at the misteryo ako paspasamak no kunada kahit nga asawon maararamid adda nga haan tayo nga maawatan no anya ti totality na. Tadati Ama, Anak, Espiritu Santo daytoy ti kinamanagayat kinamanang nga asi ti Dios kada tayo nga anya ti bagbagan na daytoy nga misteryo pulos nga hang nga maawatan ti tao nga tilaeng pan nakaawat pamati babaen laeng ti pamati tapno maawatan tayo tano daytoy utak tayo ti usarin tayo ay hantay pulos nga maawatan ngam anya daytoy kami nga Dios nga nagtrabaho kada tayo anya kami daytoy nga Dios nga nangaasi kada tayo ni Pope Francis the late Pope Francis anya ti kunana anya tinagan ti Dios kunana asi kinamanang nga asi ti Dios anya ti expression ti kinamanang nga asi na ni Apo Jesus bimaba dahita ti makakitaan ti kinamanang nga asi ti Dios bimaba iti mo na nga maibasa no ang kapagdungdong sa ganang nagyaw ni Moises nanganatidwa tapi ako to apo ko yugan na kami man kaapay managbasol dagitoy nga tattao kasabalin ti daydayawon da nanya dayayan nagsinamba ka nga balito ison ti salsalaan dadyayan agdaydayaw dan iti daytan handan nga mamati ti Dios anya ti kunad ni Moises kasi kuyugan na kami man kadagitoy nga tattao natangken ti ulo da nasubod da ngam kitaan nyo ti kinamanang nga si ti Dios dayta ti rupa ti Dios di kinamanang nga asin na kanya tayo haan nga agbaliw nga pulos dayta nga ayak oray no kuna tayo nga tao hantay mamati kina po Dios oray kuna tayo nga aglabsing tayo king kuana agbaliw ti ay anya na ganan agsukir tayo king kuana dayta ayat ti Dios haan pulos na maputi natibker iso nga oray na niya di pagdadaanan tayo haan na pulos nga agbaliw kati expression dayta nga kinamanagayat kinamanang nga asi ti Dios ni Apo Jesus ang mismo. Kini Moises ang kunanan nakalati tapi ang bato ko yugan kitaan na kami man nasugod dagiti nga tattao bimabaka karot ti anak nan so dayta ti maikadwa nga persona ti Dios ni Apo Jesus nga adadwa ang naturana Ilocano tinatura namin there are two natures of Jesus in niya divine and human tao ken Dios iso dayta imbati na babaan ti
Iimbati na insuro na tayo, dagtang Eukaristya. Perfect, material, physical, awaten tayo ni Apo Jesus. Nga babaan ti Espiritu Santo. Dahil tinagkalo, Ama, Anak, Espiritu Santo. Haan nga maksayan, ti kina Diyos na, ti Ama, kin ti Espiritu Santo iso. Haan nga maksayan, ang natay, kapag nagbibigay ka, nagkalo, haan, one in the same, may sang. Ni Apo Jesus, one in the same God. Hindi ko na anyat aramidin na the Espiritu Santo ison agsubli akto bumaba kunanto ni Apo Jesus mapangkayo tentero alubong bunyagan nyo iday tinagan ti Ama Anak Espiritu laglagi po nyo to adda akto nga agnanayon kada kayo nakamay-mayat na kinaman na nakakaskas daaw nga ayat ti Diyos uray man nagbasulak Apo wen haan nga magunggo na haan nga agputi haan nga agbaliw ti ayat ti Diyos uray si babasol tayo. Di say may sa deta nga kinamanagayat kin kinamanang nga asi ti Diyos. Haan nga agbali uray nga nyo ti kumpuna tayo. Datay ko lang abig nga tao ti mang limit. Datay ko lang abig nga tao ti mang ti limit ti kinamanagayat kin kinamanang nga asi ti Diyos. Kada ito nga Espiritu Santo bimbabamanan na iso tinangbunyag ti simbaan tayo so nga na rinambakan tayo itinapan nga Domingo nga iso ti magpaspasan to ti aming aramid tayo ni Apo Padi mangkonsagrar maordena ni Apo Padi maordena ni Apo Obispo babaan ti Espiritu Santo na itetmanen day ta misyon kemisyon tay amin mapan iwaragawan haan nga agbaliw amin nga aramiden tayo babaan ti tulong ti Espiritu Santo makonsagraran babaan ti tulong ti Espiritu Santo nakonpermaan dagiti anak tayo na inaimaldit kadakwada ti Espiritu Santo. Katatalit ti Espiritu Santo, iso ti mangbibiyag ti simbaan, kita inyo ti simbaan niya. Mano nga tawanan, 2,000, more than 2,000 years. Nagado nga pa failure, nagado nga mangiruruan, napalawlawan ti mangdadadael nga one in the same church, may sa ken iso nga simbaan taapaya sititibker babaan ti panulong ti Espiritu Santo. Ti ammuda marga ay haan dumakdakkel. Ti ammuda maabak haan mga abak. Dahil na ti gapot ti Espiritu ti magpapabidag kada tayo. Kanya mo ti misyon tayo kada tayo. No ti may sa ay ti Trinidad haan nga aggonggong ti ayat na. Haan nga nagbaliw apulos ti asin na kinamanang nga asin. Kanya mo ti misyon tayo, datayo ang nabunyagan. Kanya mo ti maitad tayo, datayo nga nabunyagan. Karkaritin na tayo mo, nga ti gibong tayo, ti pamilya tayo, ti sisa tayo, ti pamati tayo kasla Trinidad. Nga niya di dyan, haan nga pulos nga ang baliw. Alam kong madimay sa pamilya, dita pamilya yung uray ado problema, uray ado nagkamalyan, uray ado pagkapsutan, rumimrimbaw lat ako mati ayat. Kas dyan ti kinamanagayat niya, ako Diyos kanya tayo. Uray kanya't pagdadaanan tayo tangang pamilya, napatpataglat ta di ayat ti Diyos kanya, kas dyan mati karit na kanya tayo. Taawang mo ti perfect kanya tayo, awang mo ti makakuna nga mas lamang kumati kinasanto kanya tayo, awang. Agis struggle tayo amin nga magna. Ngam ti kumaagari, di pamilya, ayat lata, uri ada nagkamali, ayat lata. Maabak, sulisugat ti kalaban, no ti pamilya ka, ti umukuop, amo yun ti umukuop. Nagsidaka balatong kumakaandagaw, umukuop, di sakit na. No umukuop kumamo diri na tayo ti balis. Sakit tinakam. Upay. Dayta masulsulisugan ti jablo, ti pamati, ti pamilya. Ti kumarumimbaw, ti kumamangab abak, iso dayta ayat lata. Anya ti rupa ti Diyos. Anya tinadang ti Diyos. Asi.
Imbes ko mga gura, imbes nga panangiruruman, imbes nga pan nakaabak, ti agari ko maiti puso, ti agar-ari tapno mga abak ti Trinidad, asi. Nung ditaki naman ang asi, ulitin tayo manan. Expression, panangi kapintasan nga panangibutaktak ti Diyos, ti asi na kanya tayo, iso ni Apo Jesus, imay na tayo tinanon. Pag si ata na ni Apo Jesus, na nakapimpintas man nga panunutan, imay na tayo tinanon, ng imbati na ti Eucharistia, nga iso ti mangpaspasan to, mangpagpabilog ka na tayo, babaan madlaan ti Espiritu Santo. Kiso po na tayo, di pamilya tayo, at dapat ang Trinidad ijay. Anya pa kakita ang mga dati Trinidad. Haan nga magunggong nga ayap. Haan nga pulos nga agpupas nga ayap. Haan nga agbaliw ti panagkita ti pamilya tanapno ti ayap. Anya titingin ko na tayo nga ti pamilya tayo at ang ti Trinidad. Asi. Imbes nga gura, imbes abales, imbes nga panangiruruman, si ti ipa ay tayo. Kastamod ka nagiti kakabsat tayo. So kung dapay lang kung nababati ng asin, dapay lang nababati ang gargaraw. Nabilat ti Trinidad kanya tayo. Kada tayo mabunyagan na yun, da tayo nga adda akin na, lakas mga rinat tumatatay, may tayo nakibisa. Perfect unity. Dato yan. Kaya Ama, the love of the Father, the Son, and the Holy Spirit, na tinasanto na misa, it's a Trinity. Haan nga nagbaliw nga ayat ti Diyos. Haan nga pulos nga agkisay ti kinamanang nga asi ti Diyos iso daytoy. So ano may kamakinisa to laglagi pamlaunay uray no anya ti pagdadaanan ay na ti Diyos. Uray kas ano karo ti kuna tayo nga banangi kwa tayo ti basol tayo. Kakaasyan na tayo tulad ta ti Diyos. Anya mo ti mission tayo go into the same. Alpas ti misa kunana in kayo ni ti kapya ti Apo. Kunana na dyan niya, bendisyon lang na kayo ti Ama, Anak, Espiritu Santo, nalpasan ti misa, in kayo ituloy yo ti mission nyo. At balintay kung amat nga ti kalidad tayo, ti puso tayo, kas na ti Trinidad, haan nga, baliw ti ayat na. Ti karo naman ti ayat tayo no dagduma ka, mapilpili haan. Kayang ti agayat, no, nasaya at di kapsat. Ngam na medyo madeng, ay ditang. Haan nga kas ti Diyos kanya tayo. Uray sino, napatid kanya na, o ti kaya na agbalbaliw, haan tayo ang aming nga patayan. Ti may kas tayo gabin dito kaparuan ka, no, at nabasol nan ka, tangdaan na mo, katalamon. Ibagang ka lumaban ng tamatayan. Ano nga minakas dyan? Ti kaya na, no, da na kapsat nga na iwawa, tulungam nga at baliw, ta ituloy na ti agbyag na nasayaan. Di mo pa nang idaulo yung gabing ka tayo ang binbin no tananan, patay mo, taktal na tilubungan ka, at nakapiyan, naulila amin na, alang kakanal pa ang tatanag paputok na, ay, andal atak, na matay ka, may tumawag at di pamilya, kanya mo na, tataga kabaruan sa mo, nagito yung sinator. Kaya, ano da, makaupay, ngam, ti ay, pampanunutan tayo ta agarin tulad ta, ti ayat ti Diyos. Agarin to lagta, no, agboy-boya ka nga Diyos, apo nakapakapso. Talaga nga diri na mo, kaawanan ka lang, anya kas tagan kaya apo, nagdigay naman ang gayat ni Apo Diyos kanya tayo, manang nga ay haan na po na siya agbaliw. Iso nga, agkarkararat tayo lagta, bagi tayo lang, no, handa maipakat ti ayat ka na, handa nga maipakat ti Trinidad, iji pamilya, da tayo ti umuna, di pamilya tayo kumbaga, nabuhusan na tati ayat, uray na kapso. Asi ko mati agari, haan nga gura, haan nga sakit tinakaw, haan nga tinangsitan, haan nga pinalaigan. Dahil natak mati agad ari kanya tayo. Uray no agda sakit tayo, uray no agda problema tayo, magpanunutan tayo, nagmayat ti panagaya, ay nagsaya at ti Diyos, ay ayat tinaklata, di ko mati ukuuklata. Kagapo tayo, ayatin na tayo, anya magkarabidin tayo, go, iwaragawag yun. Ngati ko na go ipablaak yung detala ayat tinal daw aldaw.
Iso nga ti Trinidad ko na tayo haan nga adayo haan nga tayo at adalan tayo laang nga adayay ti Diyos ama ang natin aan anak at datoy kanya tayo nakagamar kanya tayo ni Apo Isus ang kaawatan tayo pa yan at dakay pa nga makinismisan kung natay mo nandiya pa gamin four modes of the Eucharist modo ti Eucharist niya nagijay ni Christ is present ni Kristo at da kini the Word of God at da iti body of Christ Eucharistia at da kini Apo padikit at da kada kayo nga tattao at da ni Kristo iti simbay tayo ore kasto iti chapel ni Father lagluan kay kami na basit la at daan anya ti kunana iti may anya dua uno talo nga titipon itinagan ko anya kunana limada kunana at daak to iti sibay da apa nyo ma-imagine nga dati sibay yun ni Apo Jesus inya nga ron ti mayam ito imay makiinaw tinagan ni Apo Jesus ti imayam tayo napanunutan may sa pamilya dua uno talo imay nakimisa at daak to iti sibay da napanunutan nyo ti karon ng magabing natapaabay mo ka habang agrupo nga Jesus. Grupo pa mo ti utang. Ay, jakam mga ako mala. Di yan duwan or to. Dahil may sa uno dua. At dato ti sibay dati espiritu. Iso di pangriing. Uray ko na tayo makumapso. Ririingan na tayo. Papabiligin na tayo. Iso nga na tayo ko na tayo. Ayan na ti Trinidad. Nakakapon tayo. Nakaraman tayo. Gapukin Kristo. Ti Espiritu Santo nagtrabaho ka na tayo, nakagamor tayo kinukuha. So nga ibiyag tayo ituloy tayo ti mission tayo. Tapos subli, daan rang o ayat, asi, kinati, panagkaykay sa Espiritu sa pumamatibang kaykay sa kanya tayo. Alam ka sa agyaman tayo di kinamanagayat ti Diyos, kinamanangasi ti Diyos, tasapay kumata itultuloy na agnanayon na tinga bendisyon hanan itultuloy tambang agsarten agnanayon na tinga bendisyon na datayo nga timang ituloy iti dayta nga misyon na Gagawin tayo iti mamati iti Diyos ama man nakabalin amin na marso iti langit ken daga at imao ti arami ti Espiritu Santo. Inianak ni Santa Maria Magdalena. Nagtuto ti panagturay ni Poncio Pilato. Ngayon sa iti cross na tayo ket na itanan. Imulong iti ayat iti natali. Nagunang ti may kahluhaldan. Imulit sa dilawit ket si tutugaw ti makanlawan ti Diyos Ama man nakabalin amin. Agapon sa diyan kung may mahukom kadagiti si Biblia ken kadagiti natali. Mamati at mati Espiritu Santo. Te umararaw ti ama tayo ang nailangitan. Pinarswa na tayo gapo iti ayat. Inispal na tayo gapo matlaeng ti ayat. Babaan kinapo tayo ng Hesus Kristo. Ket dayta nga ayat ti mangibiyag kada tayo gapo ti Espiritu Santo. Sitatalit tayo nga kang magidatag kenukuana dagiti karkararag tayo ket kuna tayo. Apo ibiyag mo ti Santissima Trinidad kada kami. Idawdawatan mi ni Santo Papa Leo, dagiti obispo ken papadi, tapno ituloy dati mangsaknap ti kay papanang ti misteryo ti Santissima Trinidad, babaen ti panagbiagda, ken panangibwangay da iti ginong, ama itulag iti panagkaykaysa, ken panagiingayat ti maymay sa Dios iti tanlo a persona. Dawatin mi ken kaako. Idawdawatan mi dagiti mga idadaulo ti pagilian mi nang runa dagiti agpanpanday linted. Dagiti adda iti husgado ken dagiti mangipakat iti linted. Tapno kanayo nga agkaykaysada kadagiti ganwat dakas iti panagkaykaysa dagiti persona iti Santissima Trinidad. Dawaten mi ken kaapo.
Idawdawatan mi dagiti bagbagimi tapno maaramid mi ti amin nakabailan mi amang isak na iti ayat urnos kentan na mangrugi kadagiti pagtaingan mi ket maipamatmat ti misteryo ti Santissima Trinidad iti panagbiag mi dawaten mi ken kaabo. Ako ibiyag mo ti Santissima Trinidad. Idawdawatan mi dagiti napanglaw may dadadanes ken awan ang gaway tapno to kayan ti Dios dagiti addaan ti sanikwa ken turay amang tulong kadagitoy daksang gasat akaming tigimon tayo ket maibiyag ti Santissima Trinidad iti bait tayo dawaten mi ken kaabo. Ako ibiyag mo ti Santissima Idawdawatan tayo met dagiti kakabsat tayo apin mo sayen ta maipaay kadakwadan ti agnanayon a kinaragsak ken panagbiag ngayon kariti ama karagiti nalinteg ken managayat dawaten ni ken kaab. Ako ibiyag mo ti Santissima Agulibat tayo tayo matdawaten dagiti bukod tayo pangga. Dagiti panggat ti pamilya tayo. Hintay matikarkararagan dagiti kakabsat tayo di maawat itulong tayo may karkararag kadakwada. Kung ararab tayo. Apo ibiyag mo ti Santissima Trinidad kada kami Diyos nga amami ipaay mo kada kami ti grasya tinapod na pamati amang ipamatmat kada kami iti ayat para ken panalaknib mo. Panalaknib mo kadagiti agtalikken ka. Patgam dagiti araraw mi kas mayan nurot iti pagayatam gapumatlaen ken Kristo nga anak mo iti timpuyog ti Espiritu Santo. Amen. Trinidad. Kumararag tayo kakabsat at muna tayo ken dagiti adaton tayo. Makaayo kumay ti Diyos Ama aman nakabalin amin. Ket may paayo pakidaydayawan ken pakaigloriyahan tinagan na. Ken kastabat at pagimbagan tayo ken di kadabukan tinasantan ni Iglesia na. O Diyos nga apo mi, iti panangawag mi itanagan mo pasabtem kat dagitoy a sakripisyo. Aramidan na kam kumaadato na makaayo ken ka gapumetlaen ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kumata na kayo. Itag ayo dagita puso yo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo.
Tudno na ya may karida trumbeng anong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapon na santuan nga ama man nakabalin kadagnanayon na Dios. Sika agraman ti bugbog tong nga anak mo ken ti Espiritu Santo may maysa ka a Dios ket may maysa ka nga apo. Saan ati kinamay-maysa ti maysa a persona no di ket ti kinatalo dagiti personas iti may maysa a Dios. Tatipatyan mi kasimpakaam mo may papanitadayag mo. Isumatlaan ti patyen mi may papantibugbog tong nga anak mo ken ti Espiritu Santo ket awan ket ti agigidyak wenno idumdumami. Iti kasta ti panangipadayakyak mi tinapaypayso ket agnanayon na kina Dios mo. Pagrokbaban mi ti panagigidyak dagiti persona yo. Ket kasta mo ti kinamay-maysa ti kina Dios yo. Ken ti kinagpapada ti dayag yo. Daydayawen daytoy dagiti angheles ken arkangeles dagiti kerubines ken serafines ket di daman agsarday nga iti inaldaw ikantada ti maymay sa atimek ket kunada. Putno nay apo biit ka kinasanto ket si katibukbuayan ti amin a kinasanto. Dawaten mi maron ti paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton. Tapno pagbalinam ket ti paay mo ida kada kami abagi kandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtotoo. Nangalay ti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alain nyo, ket mangan kay amin iti daytoy. Kadaytoy iti bagi isa may yawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akal pasanday di pa nang rabiida, nangala iti kalis, nagyaman manen ken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alain nyo, katuminong kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti kalis ti dara. Dara ti baro, ken nagnanayon na tulag. Iso ang maipuyat to, ang maipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao. Tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramitan nyo daytoy, pangilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Babae, ti cross. Iti marod pa nang ilagip mi ipapatay kan panabungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biyak ken di kalis ti pannatay salakan. Agyaman kam ken katay paay mo a maikari kami ngadda ditoy saklang mo katag serbi kam ken ka. Dawaten mi angko tada kami a makirangon iti bagigan dara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi kam kadapo ti iglesia manay saknap iti sa kalubungan kat parayrayom tayak na anadyosan, laglagi pamet ni Leo a Santo Papa mi, ni David William, nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo, ken papadi. Laglagi pampay apo, dagiti kakabsat mi pimosa yan, asi inanamat ipanagungar danto iti sidong takaasib.
Awatem kad ida iti sidong taraniyag mo pagkakitaan da ken kay tirupan ropa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidang pumamay karikam amin ni diag nanayon na diag. Kat magiranod kam to ken naenggasata na Birhen Maria ngay nati Dios. Ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo. Isuda ka nakaputno. Nagserbikan kanito'y daga magikadua kam to kadmet kadakwada ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Hesus Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo sila kaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo. Iti timpuyog ti Espiritu Santo irok na hindi ken ka manakabalit na ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti gana. Amen. Intay mararaw iti amang katwalgon tayo ti kararang nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Ama, Dahil ko na iti pagkaniya, patungkuhan ko ang tinakit mo, dito inalapas sa iyo. Hindi na kadapan ng tao ito, hindi ka nang may ipatinaid na ito. Bakawan ng daliting basol niya, kasmay pamakamanmi, kanagiti nakabasol kada kami. Hindi na kagmet, baybayan, tumatulog, isuliso, salamat. Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Item kada si ayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaen nga iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok may kanawa kami. Kabayatan ti panangurulay iti kinagasa tanang namaen mi kan iti yaay ni Hesus Kristo anang isalakan kada kami. kaupay, baray, pagkakapahindihan dahil O apo mi ang Hesus Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti batik kada kayo kapya ngaggapo kanya tited ko kada kayo san kada dagiti basbasol mi tiningmingam no di kat ti pamati ti iglesia ket kas mayan norot iti pagayatam ipaay mo kada si aasiken kuana ti kapya ken panagkay kaysa si kang agbyag ken agari iti agnanayon nga awan ti hinggana. Ikapya ti apo kan kanayon kumangat da kada kayo. basta Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada tayo amin kapya. Porkolero ti Diyos sa maikat, iti basbasol ti lubo, kasyan na ka. Porkolero ti Diyos sa maikat, iti basbasol ti lubo, kasyan na. Porkolero ti Diyos sa maikat, iti basbasol ti lubo, itan na ka. Kakabsat at toy ni Apo Jesus ti Cordero ti Diyos. Ang mangikat kadagiti basbasol ti lubong nagasap tayo anayaban iti daytoy apadayana. Ako, niya may kariyo, may kakantya. May salay ka sa ulo, may pagsundo. Pag-ibig. Mag-ibig. si Ipag-ibig. Pag-ibig. Pag-ibig.
Umararag tayo. Aramidem kadi o Apo ket Dios ni at ipanangawat mi iti daytoy sakramento ti Eucharistia. Ken ti panangipaduyak-yak mi ti kinatalo dagiti personas iti maymaysa ket agnanayon a Dios. Agpaay a pakaisalakanan ti bagi ken kanaruami. Gapu ken Apo Jesucristo nga anak mo ket Dios. Isu magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Kalpasan ti misa iti sentro Apo maaramid ti pinulat na meeting tayo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasan din na Santo na misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo.